Салам алейкум, мен Баттуланы Осман. Миллетими ма бу джарыкъ кюн бла алгъышлайма. Бюгюн ма автопробег этиб, ма бу кюннге аталыб, 3 майгъа аталыб, къарачай миллетни бери ызына къайтхан, джуртуна къайтхан кюннге аталыб, автопробег этгенбиз да. Аны бла ма алай Сау районну аулаб, Медовыйге келиб турабыз. Къуру да къууанчла болсунла мындан ары миллетибизге. Здорово живёте! Меня зовут Валерий Алексеевич, Международное объединение «Всеказачий общественный центр» представляю. Сам я из Георгиевска, Ставропольского края. Меня пригласили на праздник по случаю возрождения карачаевского народа. Я от всей души поздравляю. Казаки тоже много бед перенесли, и геноцид, и этноцид. Из 5 миллионов казаков на 17-й год Российской империи было более 5 миллионов человек. Сегодня, согласно последней переписи, нас всего 140 тысяч. Это о чём-то говорит. Вот. Я желаю всем счастья, добра, мирного неба, всех благ. Салам алейкум. Ассаламу алейкум, ассалам, джамагъат, багъалы, хурметли къарачай-малкъар миллетим. Бюгюн 3 май, байрам кюнюбюздю. Мен Алан Саркъытладанма, тукъумум. Бек келдик, бу бал чучхурлагъа келдик. Мындан сора да кёп джерге ётдюк. Барыгъыбыз аллындады, кёргюзтюрюгюбюз аллындады. Аллах къууандырсын. Салам алейкум. Салам алейкум, багъалы къарачай-малкъар миллетим. Бюгюн 3 май, байрамыбыз бла алгъышлайма барыбызны да. Талай бир джылны къыйынлыкъ чегиб келген миллетибиз къууаныб, мындан ары хурметли болуб, бир-бирибизни сюйюб джашарча Аллах ол насыбны берсин барыбызгъа да. Миллетибизни ичинде сатлыкъ болмасын. Тёгерегибиз къуру да ма таулада, тюзледе джашарча барыбызгъа да Аллах ол насыбны берсин. Минги тауубуздан Аллах бизни айырмасын. Ол эм биринчи. Ассаламу алейкум, джамагъат. Бюгюн Къарачайны бир байрам кюню. Къарачай кюнню Азиядан къайтыб келгенине, орусча айтсакъ, День возрождения, Аллах къууанч кюню. Къарачайны къууанчлары кёб болсун. Къайдам, ол ётген къыйынлыкъланы бир миллет да сынамасын. Къайдам, ма бу джумушну организовать этген адамла да Аллах игилик берсин, джумушларындан къууансынла. Не къалай да болсун, бирлик керекди бизни миллетлеге. Къарачайынг да, малкъарынг да, кесибизни ичибизде да, былайчыкъда да мингле бла мненияла барла, мингле тюрлю умутла барла. Алай а бирлеширге керекди бизге. Байракъ этмейди миллетни миллет. Миллет байракъны сыйын кётюреди. Орусча айтсакъ, не важно, какой у тебя флаг. Важно, кто этот флаг держит. Къайдам, Аллах барыбызны да былай адамыбыздан Аллах уялтмасын. Аллах айтса, къайда да алгъа баргъан миллетбиз. Спорт джанында, иш джанында, не затда да бирча алгъа барабыз да. Я Аллах, я Рабби, миллетибизге хар баргъан джеринде да игиликледе алчы болуб турургъа, я Аллах, сен билесен. Ассаламу алейкум. Мен Байрамкъуланы Исхакъны джашы Къурманбий. Бюгюн бу джарыкъ кюн бла алгъышлайма уллу къарачай миллетими. Келир бу заманнга къууанч бла джетейик. Аллах кери этсин, не аманлыкъ бар эсе бу джашауда, болгъандан кери этсин. Келир бу заманнга къууанч бла джетейик. Ассаламу алейкум, багъалы миллетим, къарачай миллетим. Мен Джиппаланы Джарашты Русланны джашы. Алгъышлайма ма бу къууанчыбыз бла, Аллах артыбыз къалын болсун, иманыбыз болсун. Къарачай, таулу малкъар, алгъышлайма сизни да, къарнашларым. Аллах бир-биринден айырмасын, ёмюрю узакъ болсун. Аллах буюрсун барыбызгъа бу таулу джашаугъа, Къарачайны джашаугъа. Амин, Аллах. Ассаламу алейкум. Мен Батдыланы Кемалма. Бюгюн 3 майды, миллетим. Къарачайны эм багъалы кюнюдю, эм уллу байрамыды. Болгъан байрамланы да байрамы ма буду бизни кюнюбюз. Ата джуртубузгъа къайтыб келген. Ма бюгюн салютла этерге болад, хычын биширирге да болад. Зауукълу, иги ётдюрюрге керек ма бу кюнню. Ол себебден барыгъызны чакъырама уллу байрамгъа. Унутмайыкъ байрамыбызны. Къралда бегиб тургъан, джарашыб тургъан байрамыбыз бар. Ол себебден барыгъызны да алгъышлайма Къарачайны юйюне къайтыб келген кюнюне, джуртубузгъа, уябызгъа, тауларыбызгъа, ташларыбызгъа, сууларыбызгъа. Эсен болугъуз, Аллах къыйынлыкъдан сакъласын миллетибизни. Къуру да къууанчда, аламатда джашайыкъ. Эсен болугъуз. Салам алейкум, конгрессчиле. Барбекдебиз бюгюн. Энди джол кёбюрек келирбиз. Давайте.